Durement concurrencé sur le marché des 4x4 de franchissement et des tout-chemins, Land Rover poursuit sa quête du haut de gamme avec le Range Rover Sport. Plus petit que ses aînés, le Range Sport se distingue par un porte-à-faux arrière démesuré et une face avant très high-tech. L'inclinaison du pare-brise et de la lunette arrière a été accentuée pour favoriser le CX. L'intérieur est classique mais soigné avec une console centrale très envahissante. La capacité d'accueil des places arrière est décevante mais en revanche le coffre offre de beaux volumes. Ce moteur, associé à une boîte automatique à 6 rapports, emmène les 2,5 tonnes du véhicule sans réclamer plus de 12 à 13 litres de gazole. Deux V8 essence sont également disponibles, dont un 4 litres de Supercharged de 390 chevaux, assurant un 225 km/h en pointe et le 0 à 100 km/h en 7,6 secondes. Le Range Rover Sport possède à la fois des capacités de franchissement élevées et les qualités d'une berline sportive. Sa suspension pneumatique et le Terrain Response, système électronique de configuration du châssis et de la transmission, lui permettent d'affronter des reliefs escarpés. Sur route, silence de fonctionnement, précision de la direction et de freinage sont de mise. Avec sa compacité et son look ravageur, le Range Sport pourrait attirer une clientèle nouvelle pour Land Rover. Commercialisé entre 50 000 et 61 000 euros, les versions diesel offrent en effet une vraie alternative aux adeptes des ML Mercedes et X5 BMW.